Le jeudi, c'est tranquille dans l'anse. Un bienvenu en néon rouge au-dessus de la porte du pétro. On flash au même rythme cardiaque, c'est le signal du départ. La chanteuse pop sur le magazine me regarde comme si elle voulait embarquer elle aussi, mais elle n'a pas de billet. Puis j'ai plus d'argent. Le jeudi, dans l'anse, il n'y a rien qui se passe. Il n'y a rien qui se crée. Tout se transforme. Le ciel est pas sûr, mais les chemins sur la mer supposent qu'il va mouiller. Puis les enfants sur la corde me disent qu'ils vont broyer. On n'en sort pas tous indemnes. Miss Météo a rien à dire là-dessus. Elle contrôle juste son maquillage. Elle voit rien de bon pour moi. Ou même de mal. Dans ses boules de cristal. Ses yeux tournent comme des boussoles folles devant 100 000 éoliennes et le vent diesel pousse l'autobus sur la 132, qui est bien plus longue que ça. J'ai 17 ans. C'est comme si c'était hier. Toujours la même cérémonie, ma mère me dit de reculer mes épaules puis d'être fier, parce que c'est tout ce qu'on a. Mon père dit rien. Ça veut tout dire. Attention le grand. Un gars peut se perdre entre Capcha puis Montréal. On s'arrête presque plus qu'on roule. Le temps est long, comme à l'église. Mais la vie est risquée comme deux flots dans un char sport. Tout somme de passe sur une double pendant que le chauffeur mange ses kilomètres. La mer fait pas toute la run, elle finit par prendre son bord comme pour te dire que là, t'es plus vraiment chez vous. À mesure de l'asphalte, mes années s'accumulent comme des lampadaires puis des sandwichs triangles. C'est le transsibérien qui fend l'hiver en deux pendant que la 132 hiberne. La game des Canadiens se perd d'un virgule des fréquences, puis mes batteries sont faibles. C'est triste. Mais pas autant que la fille du dépanneur, qui travaille de nuit, qui passe la mop, l'espoir coincé dans son linge propre. Pas le temps d'étaler nos vies sur le comptoir de gratteux, la lune est diesel. Le bus repart et s'enligne sur la 20. Sur ma vingtaine, qui n'est pas plus longue que ça. On n'a pas toujours le temps de tomber en amour entre Capcha puis Montréal. La ville est saoule le vendredi. C'est noir de flots en linge pas chaud, pas grave, qui parle plus fort que les chars, ultra shinés pour la parade des pétards. Ça parle d'exhaust. Pour exaucer le rêve nocturne de filles format de poche, jouquées comme des perruches en talons hauts. Au fond du bar, Madame passe son temps pour faire son âge, pendant que je cherche le mien. La radio chante en mono la moitié d'une chanson d'amour. Et dans la nuit cagoule, dans les rues tatouages, Montréal me regarde comme si elle savait que je sais pas où je m'en vais. J'ai 30 ans. C'est comme si c'était demain. La reine d'Angleterre est sur le bien-être puis elle me demande du change, mais j'ai plus d'argent. Tout est égal. Entre Capcha puis Montréal.
Il est 5 heures dans l'autobus. Le matin s'enfarge sur la vitre. Je me demande souvent où je vis. Je pense à ça pendant le break à Rimouski.